Bismillahirrahmanirrahim. Walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Oh ya bener ya. Walau syaa lamun ngersakaken sapa rabbuka pangeran sira la amana yakti iman. Sapa man makhluk fil ardi kang ana ing dalem bumi kulluhum ya sakabehane man jamingan halis kabehane mujtamingan saya kalih kabeh malal iman ing atas keimanan layak talifuna kang ora padha beda-beda kabeh fi dalem imane lakinahu tapine kelakuan iku layasa uduru ngersakaken sapa Allah ing amana mustami'in. Afa anta tuqrihu man fi amma tuqrihun nas hatta yakunu mu'minin. Oh salah, itu gue ya. Salah ya. Wis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Iku ya. Isor. Bawah ya. Paling bawah baris ya. Halaman mau. Walatat ngulan ojo nyembah sira mindu nilai saing sak liyane Allah. Ai la tak butuh jika ojo nyembah sira kabeh mindu min ghairillahi saing sak liyane Allah ma ing sesembahan layan fangu kang ora bisa aweh manfaat apa makang sira wala yaduru lan ora bisa bahayani apa makang sira. Fala naf'a mongko ora ana kang bisa aweh manfaat sapa ilallah kejaba Allah wala dhara lan ora ana kang bisa nekakaken madarat sapa ilallah kejaba Allah wala hakama lan ora ana kang bisa mutusi sapa ilallah kejaba Allah wala rujungan lan ora ana kang balekaken fidara ning dalem desa dunya akhirat sapa illa ilallah kejaba marang Allah. Wala rujunga mongko ora bali ya. Wala rujunga mongko ora ana bali fidaraning dalem dunya lan akhirat. Illa ilallah kejaba marang Allah. Jadi wa hadhil jumlatu tayyikala jumlah wala tadu mong Allah. Bila ya. Mala yang fangu wala yaduruk. Iku ngatfun ngatof ngala jumlatil amri ngatai jumlah perintah wahyati jumlatul amri iku akim kata akim fatakunu mongko ana apa hadal jumlah iku dahilatun manjing fi silati an ing dalem silaeh an al masdariyati kang bangsa masdar misal fa in fangalta fa innaka idam minal zalimin fa in fangalta mongko lamun nglakoni sira nglakoni apa melakukan nyembah terhadap selain Allah fa innaka mongko satemene sira idzan nalikane fangalta ketika Anda melakukan nyembah kepada selain Allah maka minal zalimina iku sebagian golongane wong zalim kabeh. Maksudnya lao istagholta lamun gawe sibuk sira jika Anda menyibukkan diri bitolabil manfaati kelan golet kemanfaatan wal madharati lan golet bahaya min ghairillahi saking sakliyane Allah fa anta mongko utawi sira kabeh fa anta mongko sira iku minal wadi'ina sebagian saing wong kang manggonaken kabeh manggonaken atau menempatkan li syai'in marang suwiji perkara fi ghairi maudhi'ihi dalem sakliya panggonane syai'. Jika kita mencari kemanfaatan atau menghindar dari madarat kepada selain Allah maka kita termasuk orang yang menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Oleh sebab itu wa talabul sab'i utai golet wareg
mencari kenyang minal akli saking mangan, waroyi lan golek rasa seger, minasyarbi sang inuman, iku layak dahu orang gawe cacat apa talabu syaf'i fil ikhlasi dalam nilai ikhlas. Kenapa? Li'anna wujudal khabari, krana anane hadis wasifati lan sifate wasifati sesuai hadis kulu lan sekabene khabar wasifat iku biijadillahi salah khubzi ya untuk khabar ya oke. Dari cara penake ya dengan saya kan selama dari cara penake wa talabu syaf'i minal aqli wa rayyi minasyarbi la yuqdahu ikhlas. Ketika kita mencari kenyang melalui sarana makanan, mencari rasa seger melalui sarana minum, itu tidak membuat rusak atau tidak membuat cacatnya nilai ikhlas. Tapi selama itu hanya sebagai sarana, bukan sebagai hakiki. Loh kenapa? Hal itu tidak merusak nilai ikhlas. Sebab li ana wujudal khabzi, karena saat temene anane roti. Wa sifatihi lan sifat-sifate khubz kula sifat iku bi ijadillahi kelawan maujudaken Allah. Karena diwujudkan oleh Allah. Lah wa talabul intifa'i utawi golek kemanfaatan bisyai'in kelawan suwiji perkara khalaqa kang ndadekaken hu ing syai' sapa Allah lidzalika krana iku intifa la yakunu mongko ora ana apa talabul intifa iku munafian perkara kang ngilangaken liruju'i marang bali marang Allah bil kuliyati kelan sekabehane bali ila Allah marang Allah. Cara panaya. Jadi mencari kemanfaatan dengan sesuatu yang memang Allah ciptakan sebagai sarananya. Ini tidak menghilangkan nilai kita kembali kepada Tuhan. Kenapa? Justru bisa termasuk nilai kembali kepada Tuhan karena kita sudah diberi sarana dan prasarana oleh Allah. Dengan catatan secara hakiki kita juga tidak meyakini bahwa itu yang memberikan, tapi kita meyakini bahwa itu adalah sarana yang diberikan, dibuat oleh Allah untuk menuju hakikat. Misal makan roti, nasi, sebagainya, nah kita pengen wareg mangan sego. Kenapa? Dengan keyakinan bahwa sego ini bisa menjadi sarana menuju wareg karena memang diciptakan oleh Tuhan. Tapi hakikatnya yang membuat kenyang atau tidak adalah bukan nasi, tapi Tuhan. Hal kayak gitu tidak, atau keyakinan kayak gitu tidak membuat kita lepas dari keikhlasan, itu tidak. Selama itu hanya jangan sebagai sarana. Karena apa? Memang Tuhan pun menjadikan itu sebagai sarana agar kita bisa mencapai kepada nilai kenyang. Jadi beda ya sidik ya. Yes. Oleh sebab itu ya, misal mencari kemanfaatan dari sesuatu yang oleh Tuhan memang diciptakan untuk sarana menuju kemanfaatan itu, ini tidak bisa menghilangkan nilai rujuk kepada Allah, nilai kembali kepada Allah. Illa anna syarta hadzal ikhlasi. Nggih. Ini ya. Kejaba sak temene syarat ikilah ikhlas iku ala yaqonga yento ora tumiba. Tidak tertuju apa basaru ngakli peninggalan akale wong ngala syai'in ing atahe suwiji barang min hadzihil maujudati saking ikilah pira-pira barang kang maujud. Illa wa yushahidu kejaba sartane ningali sapa wong
bingaini ngakliha kelawan peninggalan akale basirah annaha satamne hadhil maujud iku makdumatun ora ana bidawatiha kelawan bentuke atau wujude maujudah. Wa maujudatun lan utawi pira-pira perkara wa maujudat utawi perkara kang dimaujudaken iku bi ijadillah sebab maujudakene Allah. Nah, jika kayak gitu fahina idzin wong ing dalem nalika kaya iku yaro ngiyakinaken sapa man ngeyakinaken sapa man ma ing perkara atau hal-hal siwallahi kang salene Allah ngadaman ing ora ana mahdhon hale murni bihasbi anfasya kelawan ningali marang bentuk-bentuke maujudah. Ya. Iki sing nanti kemudian kalau kemungkinan kalau memang bisa kayak gini ini termasuk sudah ke makom fana. Semuanya tidak ada pada hakikatnya, semuanya tidak ada karena yang ada hanya sifat kuasa Tuhan yang mewujudkan hal itu. Kembali kawal. Jadi cara benaknya kita mencari kemanfaatan dengan sesuatu yang digunakan oleh Allah sebagai sarana untuk menuju hal tersebut. Selama hati kita tidak berkeyakinan bahwa barang itulah yang memberikan kemanfaatan, maka hal itu tidak membuang atau tidak bisa ya menyebabkan kemusyrikan cara ngono. Tetapi jika kita menggunakan sesuatu yang diciptakan oleh Allah untuk sarana mencari kemanfaatan, tapi kita berkeyakinan bahwa yang memberi kemanfaatan adalah barang itu, bukan Tuhan, baru ya. Sehingga ya, lebih syarat atau yang paling pokok nanti itu termasuk meniadakan keikhlasan atau tidak, nanti tinggal ketika kita menggunakan sesuatu yang dijadikan sarana oleh Tuhan, ini hati kita, pandangan hati kita ini nanti memandang ya, sesuatu itu yang memberi kemanfaatan atau Allah yang memberi kemanfaatan. Kalau kita tetap berkeyakinan meskipun kita menggunakan sarananya, kalau kita tetap berkeyakinan bahwa itu hanya sebagai sarana dan hakikatnya yang memberi kemanfaatan adalah Allah, itu hanya sarana, sedangkan yang menghindarkan dari kemadharatan adalah Allah, misal, maka ya, berarti kita masih berada di koridor, bahkan bisa menganggap bahwa sebenarnya pada hakikatnya tidak ada apapun kecuali semata-mata kuasa dan kudrah Tuhan. Kenapa apa? Lagi nanti nggak fana. Ya, sehingga nanti sebagaimana apa yang dikatakan Aisyah, misalnya kemungkinannya ketika Aisyah ini dibebaskan oleh Tuhan dari hadisul ifki, maka Aisyah ketika itu oleh ibunya berterima kasih kepada Nabi. Nah, jawaban Aisyah, saya tidak akan berterima kasih kepada Nabi, tapi saya terima kasih kepada Tuhan yang telah membebaskan saya dari hadisul ifki. Ya, kenapa? Karena Nabi ini hanya sebagai sarana. Pada hakikatnya yang membebaskan adalah Tuhan. Buktinya apa? Buktinya bebasnya itu atau bebasnya Aisyah dari hadisul ifki ini juga berkat adanya firman yang diberikan oleh atau diwahyukan oleh Allah kepada Nabi, bukan semata-mata Nabi ya. Misalnya kita gampang angel. Lah dengan kata lain kalau kayak gitu silahkan kita golek duit sakake entuk. Yang penting uang yang banyak yang kita miliki bukan sebagai pemberi kemanfaatan tapi sebagai sarana untuk
Itu hanya sarana. Sehingga nanti ya tidak, bukan ke duitnya tapi kepada siapa yang memberikan. Kuasa duit itu bisa dijadikan sebagai sarana untuk memperoleh kemanfaatan. Ya apa-apa, boleh kita mencari duit akeh. Pangkat boleh, yang penting bukan pangkat itu yang menjadi tujuan utama kita. Pangkat itu sebagai suatu sarana yang ditujukan oleh Tuhan untuk kita menjadi khalifah. Ya apa-apa. Lah yang tidak boleh kan nggak bisa. Itu yang berat. Sehingga beda. Nanti sama perbuatannya beda hasilnya. Itu ya kayak ngono. Kayak lembar uang sebelah sini dengan sini podo satu duitnya tapi beda rupane kira-kira. Nah, ini di situ kemungkinan inilah yang nanti yang menyebabkan kenapa kita harus belajar untuk menemukan gue titik. Wayaro lan ningali sapa wong nura wujudihi ing nur wujudi Allah Ta'ala Allah wa qabda ya ba ya bedol ba apa ya wa faidi ihsani lan luberan atau murate karunia luberan sifat ihsani Allah, luberan sifat bajike Allah ngalian ya kang luhur ngato kang paring sapa Allah al-kula ya ngato sih bener ngalian terus ngalal kuli ya ngalian dat kang luhur ngalal kuli ngungkuli sekabehane perkara dat yang tinggi melebihi sebanyak ini. Nah, itu yang harusnya menjadi tujuan pokok kita. Ya sehingga nanti orang podo-podo golek duit, ya, podo-podo sugih sebagai nanti bisa jadi beda. Apalagi podo-podo golek duit, ya siji bisa jadi nanti yang ikhlas ini malah yang golek duit lebih banyak hasil duit daripada sing sithik. Bisa jadi yang lebih ikhlas di hadapan Tuhan ya, lebih ikhlas yang mendapatkan uang sedikit dari yang akeh, itu bisa jadi. Tergantung ya ini, dan ini yang berat ya. Ini yang berat. Ya. Sehingga nanti podo-podo kuliah kira-kira ini mana yang menjadi ikhlas dan tidak ikhlas. Masalah memperoleh nilai bagus boleh, tidak ada larangan. Selama tidak menjadi acuan pokok dari nilai bagus, itu hanya sebagai sarana. Kira-kira. Wa yamsaskallahu bidurrin falaka sifalah. Wa yamsaska lan lamun nahan kaing sira sapa Allah bidurin lan suwiji bahaya. In yusib lamun nimpaaken sapa Allah kaing sira bidurin lan suwiji madarat kamarodin kaya dene mriyang wa faqrin nan faqir falaka syifa mongko ora ana kang bisa ngilangi lahu marang dur ai fala rafinga mongko ora bisa kang bisa ngangkat lidzalika duri marang iku bahaya sapa illahu kejaba Allah wa yuridka bi khairin falam radda li fadlih wa in yurid lan lamun ngersakaken sapa Allah ka ing sira bi khairin kelan kebagusan fala radda mongko ora ana kang bisa nolak li fadlihi marang fadli Allah. Nggih. Kalau yang jatah sampean iku rezekine akeh, ra ono sing iso ngalangi, dialang-alangi ya tetep teko entuk akeh. Tapi kalau jatah rezekine sithik mbok kerja sedina sewengi 24 jam, ya tetep ora sugih-sugih kan sampeyan. Ya benar. Misal. Yang jelas tidak ada yang bisa menghalangi karunia Tuhan jika Tuhan menghendaki khair, dan tidak ada yang bisa menghilangkan madarat jika Tuhan menghendaki suatu madarat. Tapi kita hanya wajib berusaha karena kita tidak ngerti apa yang dikehendaki Tuhan.
Oleh sebab wa yurid lamun ngersakaken sapa Allah ayusiba yen to ngenakaken atau maringaken sapa Allah kang sira bi khairin kelan suwiji kebagusan fala dafi'a mongko ora ana kang bisa nolak lingati yatihi marang peparinge Allah. Tidak ada yang bisa menolak terhadap pemberian-pemberian Tuhan. Alladzi yongatiyah aroda kang ngersakaken sapa Allah kang sira bihi kelawan khair walam tasna lan ora njabakaken tidak mengecualikan sapa Allah taala Allah mangal iradati sartane iradah Allah sebab li ana iradatallahi krana sak temene kersane Allah taala Allah iku qadimatun sifat dhisik la tutaghayaru ora den rubah-rubah bihilafi masjid durri beda kelawan den kenani madarat berbeda dengan menyentuhnya madarat kepada kita itu bersifat khudus fainahu mongko satane masudur iku sifatun fi'li sifat bangsa penggaweane Allah. Sehingga nanti apa? Misal Tuhan menentukan seseorang sejak dulu misal sudah ditentukan si A akan kena penyakit A. Tapi karena dia berusaha menjaga kesehatan, stamina sebagainya, tidak bisa menghindar dari itu. Alias penyakit itu tetap mengena, hanya saja efeknya lebih ringan. Karena sudah ada antisipasi lain. Loh kenapa? Karena masudur menimpanya madarat yang telah ditentukan oleh Tuhan ini bersifat kudus. Maka dengan adanya rahmat karunia fadl Allah ini bisa menjadi ringan. Ini boleh-boleh saja. Tapi irodahnya Tuhan tidak diganti, maka tetap harus kena cara benar. Kira-kira itu. Kala ketika sapa Razi wa taqdimul insani ya utawi dhisikaken menungso fil lafzi dalam lafale wa huwa utai taqdimul insan wa idza masal insanu ya durun nemono ya al musyaru kang den isyarai ilahi marang al bil khitabi kelawan pembicaraan iku dalil nuduhaken ngalaan al maksud ingate sate kang den maksud huwa ya al maksud iku al insanu menungso ama syairul khairati anapun sakabehane kebajikan fahuwa mongko tawi syairul khairat iku makhlukatun den dadekaken li ajlihi kanggo tujuane al insan insan iki bener sih yusibu bihi ma yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Yusibu bakal ngenakaken sapa Allah bihi kelawan syai ayah tasu tegese paring khusus atau gawe khusus sapa Allah bil fadli kelawan karunia al wasi'i kang jembar al muntazimu kang den susun lima marang ketentuan aroda kang wis ngersakaken sapa Allah kang sira bi iklan ma minal khairi sing bagusan. Allah akan memberikan, Allah akan melimpahkan karunia yang nanti tersusun terhadap apa yang Allah kehendaki pada kamu. Dengan kata lain cara pandang ini. Oke lah Tuhan ingin menghendaki kita pinter. Tapi pinter yang dikehendaki Allah ini muntazim dengan adanya apa yang kita inginkan. Dengan kata lain ketika kita dikarepkan pinter tapi kita tidak mempersiapkan sarana, ya ora pinter. Cara pandang itu muntazime nang kono. Misal ya ini saya sebenarnya kemungkinan tidak ada ubahnya dengan adanya dana ya BUMDes ya atau dana yang diberikan pemerintah untuk pembangunan desa.
bahwa setiap desa ini disediakan misal per tahun 2 miliar ini ya, untuk bangunan. Tapi ketika tidak ada upaya desa dengan mengirimkan proposal, ya tidak turun. Karena itu muntazim dengan itu. Kenapa tidak diturunkan? Itu sudah pasti iya. Karena bisa dinilai oleh pemerintah desa itu tidak atau belum membutuhkan dana untuk pembangunan. Sehingga kalau dikucurkan barangkali nanti malah salah guna. Cara benar ya. Kita dikehendaki oleh Tuhan di zaman azali sugih, tapi kita tidak pernah usaha apapun untuk sugih. Akhirnya bagaimana? Bisa jadi Tuhan berkeinginan, tapi tidak sampai ke kita karena kita tidak punya sarana untuk ke situ. Kita pada dasarnya tidak akan kehujanan, tapi kita tidak pernah berusaha untuk bernaung, ya akhirnya kudanan. Sehingga kenapa kadang sing ketok ora bakat pinter kalau bisa peningkatan pinter, karena dia punya al-muntazim, tersusun kepada apa yang kamu kehendaki. Kira-kira ya di sinilah pentingnya dari atas apa, dari bawah kita apa, saling gayung menyambutnya. Ketika yang kita lakukan sesuai dengan kehendak Tuhan akan bertemu, maka berhasil sesuai keinginan kita. Jika yang kita lakukan, kita inginkan ini tidak sesuai dengan kehendak Tuhan, maka Tuhan akan memberikan, barangkali ada memberikan celah dan sarana lain untuk hasil. Yang paling tidak ada disimpan sebagai nilai ngubudi di akhirat. Tapi tidak mungkin kita mendapatkan hasil apabila kita tidak pernah melakukan dan tidak pernah punya kemauan dan tidak punya usaha apapun untuk menyambut takdir Tuhan. Gitu ya. Yes, makanya contoh takdir-takdiran ya, susah sih. Urusan takdir urusan Tuhan, Tuhan lebih pintar. Tuhan punya takdir, kita juga punya perkiraan gitu. Nah di sini ya. Yusibu bihi, jadi Allah akan memberikan karunia, memberikan kekhususan karunia kepada si A si B ini dengan al-muntadim, disusun dan diikutkan disertakan terhadap apa yang kita kehendaki. Man ing wong, kepada siapa saja ya sa'u kang ngersan sapa mengibadi kaune Allah. Ai mimman sing wong kana kang ana sapa man iku ahlan duweni keahlian. Ya. Dia punya ahli, punya bakat, punya minat lidzalika marang ikulah syai'. Alih marang ikulah fadl. Kalau tidak punya bakat untuk menerima fadl gue, ya malah nanti bisa jadi untuk itu malah ranggenah. Edan, jadi ini bisa jadi. Ya, bisa jadi. Yes. Itu yang perlu kita ingat ya. Wa huwa tiksallahu kalau ghafuru kang patake pangapurane al-baliu pangtole nekaaken. Asatru oleh nutupi lidunubi marang dosa-dosa. Ar-Rahim itu kang 14 al-balihu kang banget fil ikrami dalam oleh muliakan. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu mir rabbikum faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Qul ngendika sira nabi mukhatiban hale ngajak ngomong atau ngajak bicara li ulaikal kafarat marang iku wong kafir li ajli antan qati'ah krono arah mutus sira ma'dziratuhum ing alasan-alasan haulal kafarah ya yuhanna suelene menungso qad ja'a temen teko kum sira kabeh apa hak mir rabbikum sing pangerane sira kabeh wa huwa utawi al haq iku al Qur'an al-azim kang agung al mustamilatu kang mencakup ngalah mahasinil ahkami saking bagus-bagusé hukum. Oleh sebab itu faman mongko tisapane wong ku ihtada ngalah petunjuk sapa man bil iman iklan iman bihi iklan Quran, menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk dengan catatan iman terhadap Al-Quran paling pertama. Fa inna ma yahtadi wong bestine ngalah petunjuk sapa man li nafsihi manfaat kanggo awak dhewe man, bukan untuk orang lain. Oleh sebab itu faman fangatul ihtidai mongko te kemanfaatane golek hidayah
kemanfaatan mencari hidayah iku laha kanggo nafsihi khosotan oleh khusus, bukan untuk Tuhan ataupun orang lain ya. Tetapi waman utai sapane wong iku dolla kesasar sapa man bil i'radi kelan mengo nganhu ninggal Al-Qur'an fa inna ma yadilu wa bistine kesasar sapa man kesasar sapa men ngalaiha melarati ngatasi awak dhewe men aifa wabalu dolalati mongko bahayane kesasar iku maksuratud den ringkes ngala nafsi hingga atas awak dewe neman hanya terhadap dirinya sendiri, bukan kepada orang lain. Wa ma ana alaikum biwakil wa ma ana lan ora ana ta ingsun nabi alaikum netepi ate sira kabeh ku biwakil kang den pasrahi. Saya bukanlah orang yang diserahi untuk mengurus kemanfaatanmu. Ai bi hafidin kelawan wong kang ngreksa mau kulen kang den pasrahi ila amrikum marang njaga urusane sira kabeh. Tapi wa inna ma'ana bisna uta ingsun nabi iku basyirun wong kang aweh kabar bunga wa nadhirun wong kang aweh kabar kang meden-medeni. Fala yajibu mongko ora wajib ngalaya ngati nabi apa sa'yu usaha fi isalikum ing dalem nekaaken sira kabeh ila sawabi marang ganjaran. Wa fi takhalisikum lan ora wajib ing dalem nyelametaken sira kabeh minal ngadabi saking siksa. Wattabima yuha ilaika wasbir hatta yahumallahu wa huwa khairul hakimin. Wa tabi lan manut sira nabi maing wahyu yuha kang den wahyuaken apa ma ilaika marang sira nabi. Ayuk maru den perintah lakang sira fil Quran. Den perintah min tablighi risalati sang nekaaken risalah. Ngalama ing atas perkara ya tori ukang anyar teko ngalih kang atas sira min masyaqil tablighi saking rekosone tabligh. Bener ya? Ya. Hatta yahuma sehingga mutusi sapa Allah bil amri kelan perintah bil kitali kelan perang. Wa huwa ta'ala iku khairul hakimin sebagai zat kang mutusi kabeh. Fa hakama monggo banjur mutusi sapa Allah bil jihad kelan jihad wa bil jizyah lan kelan narik pajak. Ngala ahli kitab ing ahli kitab wan sadalang nglakuaken sapa dene ulama fi sabrin dalam sabaran syi'ron ing suci syair faqala kanthi sapa ba'dhum sasbiru hatta yu'jiza sabru ngani sabri ngani ya wasbiru hatta yahumallahu fi amri sasbiru bakal sabar ingsun hatta yu'jiza sehingga ora mampu apa sabru kesabaran ngan sabri saking sabaran ingsun. Saya akan bersabar sehingga kesabaran sampai tidak mampu menjadi kesabaran ingsun. Wasbiru lan bakal sabar ingsun hatta yahkuma sehingga mutusi sapa Allah fi amrin dalam urusan ingsun. Sasbiru hatta lama sabru anani sabar tu ngono ya. Sasbiru bakal sabar ingsun hatta lama ya sehingga ngerti apa sabru kesabaran, ngerti inani sat anani satone ingsun iku sabar tu temen wis sabar ingsun. Iki bener ya ngalaya ngeta ingsun apa syai'un suwiji pokok amri masa ngalaya ngeta ingsun apa syai'un suwiji bagian amrun perintah mina sabri saking
Yo salah. Inani sing ingsun sabar tu sabar ingsun ngalaya. Ingat ae sing ingsun. Si. Ane ingsun ngalah anine satu niku sabar ingsun ngalah syai'in. Ngalah syai'in sabar. Jadi sabar tu sabar ingsun ngalah syai'in ngate suwiji urusan amaru kang luwih pait. Apa syai' minas sabri saking brontowali. Saya akan sabar sehingga sabar tahu bahwa saya telah bersabar terhadap sesuatu yang jauh lebih pahit daripada brontowali, daripada hal yang pahit lah. Pedu ya apa sing paling pahit apa. Sambung surat Yunus ya. Surat Hud makiyatun makiyah mi'atan 100 wasala sunan telu wangi 20 apane ayatan-ayate. Surat Hud ada 123 ayat. Walfun dan ada 1000 wasab ngumiatin lan 700 wa khamsun lan 5 wangi 20 apane kalimat dan kalimate. Kata yang terdapat pada surat Hud nanti ada bersejumlah 1725 kata. Hurufnya wasitatun alafilan ono 6000 wasitumi atilan 600 wahom satu ahrufin 5 huruf. Dan huruf yang ada pada surat Hud ada 6605 huruf. Kira-kira itu. Alhamdulillah wa sama Mubalik sama corona min جمع أسعادنا وسلم وسلم إلى حضرات الله وإلى حاضر شاهنا رضي الله عنه بالمشاعر وطلع من جمع أسعادنا وسلم وبوائنا وهذا بيرك هدية وسلم من قاني ما لم نرى الله رزقنا من نهي ورئيس وصلي من أصل المسلمين اللهم صل على الله وسلم العافية وجمع ربنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.